Dorti Aba Jon Bhagidari Obhijan 15 days complete wngmano twiwi kaisa awareness panda songchajakha. Pandao narwai okra wngwi manjagwi kha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, tongo Tiprasa Hamkrai montri Bikash Debbarma, montri Tinku Roy akosong. Belbari o Gobindo Community Hall o Dharti Aba Janabhagidari Abhijan ni tini o jaga hall o soba wngkha. Ani logi tongo Montfort ni sister, tei Montfort ni joto cherai rok. Chwng dirgho 75 bosor chini bororok, bishes kore chini jonojati, chini Tiprasa, 75 bosoro chwng tabukbo bui bai baksa chwng yapri se. Karon agini je sorkarrok chini bororokno nailiya. Sudu rajniti khai thangkha, chini bororokni bagwi borok uansugo. Chini sorkar chwng chini bororokni bagwi uansugo. Tabukbo chikon chikon jeta issue tongmani, PRTC, ST card, tarpore Aadhaar card, ration card, bibhinno issue tongmani. Chwng tabukbo bui bai baksa thangwi agugwi. Aboni bagwino chini Pradhan Mantri Modi ji, tei chini o rajyoni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji ni netritwe chini naharmung, chini bororokno bo chwng bui bai baksa khaiwi yapri senani, bui bai baksa khai sogwinani, o uansugwino chwng thanai 15 tarik simi, mo masni 15 tarik jora chwng special camp chini bororokni bagwi, cherairokni PRTC, cherairokni Aadhaar card, cherairokni ration card, bank boi, bibhinno issue, chikon chikon issue tongmani joto pusogwi rinani bagwi, chini cherairokni bagwi bibhinno chini bororokni bagwi je je komi tongmani, o komino chwng pusogwi rinani bagwi chini o program hai manjak paikha chini joto o amchaini joto rangchakni khajani takhuk tei bukhuk song tei chini cherairok student rok. Bwskango chini cherairokni bagwibo, chini student rokni bagwibo, chini department, ST, Tribal Welfare Department, chini cherai khwnairokno bwskango aguk rinani bagwi. Bwrwirokni bagwi, bishes khai bwrwirok college ni pore tongwinani chanani bongni hostel ni bebosta khaijakya. Chini sorkar phaimani pore chwng Agartala o Women's College o 100 ta seat khai rikha bongni tongnani bagwi. Bwskango borokni jara tini student 12 porinairok, borok college o kanai, college o kaphuru university thangnai, college o thangnai borok aphuru borok tongwinai. Kwrwini bwsarok borok tongnai Agartala o porikha khai. Aboni bagwino chini borokni bagwi bwskango je cherairok porinai borokni bagwi, bwrwirokni bagwi teibo hostel ni bebosta khainani bagwi, chwlarokni hostel bebosta khaina bagwi chini sorkar uansuk tongo. Bwskango chini cherairokni bagwi tabukbo je je osubida tongmani bwskango chini sorkar khainai.